Higibo Chodoro ini. Harapin ang hamon ng pag-asa. An paglupad han usa ka bungto, diri ginpapaagi hapuro yakanla. Kinahanglan han kalugaringon, han determinasyon, han pagkaurusa. Ang paglupad han usa nga bungto, diri nakuha ha paginop ngan pangarapla. Kinahanglan may inisyatibo, may ada paning kamot, kinahanglan may buhat. Ang karuyag lumupad, kinahanglan may kusog. Kinahanglan maaram kundiin makadto, ngan diri paligoy-ligoy. May kalugaringon nga direksyon, ngan diri labasta nagpapadarahan huyok han hangin. Kinahanglan kaaram ngan baltok. Haakon pagkita, maiha na ang aton karuyag lumupad. Haakon pagkita, ready for takeoff na kita. Higibo Chodoro ini, Secretary of National Defense Hanuna, Congressman Hanuna, na testingan na nga piloto, forever nga Pilipino. Andam lumupad, kaupod niyo. Gibo sabay tayong lumipad. Made by the Friends of Gibo Chodoro.